Muhammad, gata ngon sahabat gata adalah makhluk terbaik yang Aku ciptakan dalam dunia. Aku persiapkan kamu menjadi manusia yang bisa diandalkan di antara yang lain. Nyoe bék na rencana baru dan bék susun-susun program salah. Memang gob han ibaca, ureuëng laén han ibaca, tanyoe han tabaca gob. Tapi bacakanlah hatimu. Saidina Umar geupeuingat, "Lôn uroe nyoe kujak keunoe kujak peugah bak droeneuh, sira lôn peugah bak droe lôn. Lôn lakée meu'ah, meunyoe droeneuh hana jeuet neuteurimong, tapi ata nyoe teutap kupeugah. Pakon? Lôn na kubaca Al-Qur'an. Kuntum khairun ummah ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Kita orang beriman. Peue makna ayat nyan, Nabi, ya? Allah neupeugah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, gata ngon sahabat gata adalah makhluk terbaik yang Aku ciptakan dalam dunia. Aku persiapkan kamu menjadi manusia yang bisa diandalkan di antara yang lain." Kiban cara, ya Allah, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Gét geutanyoe di saat berani menyampaikan yang benar pada kebenaran dan mengatakan itu salah, walaupun di dalam sarang para penjahat. Peue teuh? Maté biasa. Tatem han tatem maté nyan sitrok. Kheun Saidina Umar, peue teuma neupeugah lé Saidina Umar watée neunaseuhat ureuëng, "Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah." Pakon Saidina Umar lagée nyan geukheun? Kareuna na peurtanyaan bak sahabat. Meunurot droeneuh Saidina Umar nyoe kujak kutanyong bak droeneuh. Meunyoe meunurot droeneuh soe gét jeuet keu ureuëng ngon jeuet keu keulidée? Kheun lé Saidina Umar, na tadeungoe lom ta-eu ilée. Pakon Saidina Umar geu-eu ilée, peue ka han geujaweueb laju? Saidina Umar gobnyan, kiban tapeugah cendekiawan. Hanya diakui oleh siapa pun beliau itu hebat. Rahmat Allah Ta'ala luar biasa. Sahabat yang paling setia dengan Rasulullah setelah mendapati iman. Maka han cocok, jangan kamu mengungkit-ungkit masa lalu seseorang. Karena tak ada manusia yang ingin hidup pada masa yang suram. Nyoe tanyoe nyang tanonton video nyoe, bék neujak klaim gob, bék neujak vonis gob dengan kehidupan masa lalu. Tak ada manusia yang hidup, yang kepingin hidup pada masa lalu, tetapi semua kepingin dengan hidup pada masa yang akan datang yang lebih baik. Meunyoe tapeugah brok masa lalu, Saidina Umar, manusia pertama yang berani seutôt Nabi sigohlom meuiman geuneuk poh maté. Tapi dudoe watée geubolak até lé Allah, geubalek até lé Allah, Saidina Umar menjadi orang yang paling sayang terhadap Rasulullah. Bukti kecintaan beliau neuakui lé Allah. Sampai ngon uroe nyoe, Allah hana geupeupisah Saidina Umar dengan Rasulullah. Gobnyan meureumpok éh di sampéng Nabi entah ngon uroe nyoe. Nyoe pat mandum, nyoe dalam nyoe nyang jeuet keu masalah. Kheun Saidina Umar, meunyoe bak lôn neutanyong soe gét ureuëng ngon keulidée, meunurot ureuëng. Idroen pakon neupeugah lagée nyan, pakon nyan peurtanyaan. Meunoe sang Saidina Umar. Kon na jih nyan puna nih tulak tarék antara keulidée ngon ureuëng. Ngon meunurot droe keu soe gét? Meunyoe meunurot lôn, sahabat Saidina Umar meunoe keubah meunoe, meunurot ureuëng, meunurot peunilaian. Meunyoe meunurot droe keubah, mangat jeuet keulidée. Pakon mangat jeuet keulidée, hana hitungan. Berarti paléng-paléng meunyoe brat salah isi ya kabeh. Uroe kiamat singoh, hana sidang, hana syeuruga, hana neuraka, maka mangat meunan. Geuseuôt lé Saidina Umar, nyang ka jeuet kupeugah meunurot ureuëng, meunyoe ureuëng siteungoh keulidée, si hawa jeuet keulidée ban saboh. Meunyoe ureuëng leubeh toe jeuet keu ureuëng, hawa geuh keu ureuëng nyang sebenarnya. Kenapa? Karena syurga Allah Ta'ala persiapkan lebih indah daripada dunia.